All India Radio Thinglhang News ana ngai ute. Athupi chu ahile, Manipur a nam ni kah a boina ahi. Hiche nam teni chu ahile Kuki toh Meitei ahi. Hiche nam teni hi kinoise to hon henlang ahat jo ding kichu hon jongle, Kuki te hin separate administration amu jou uva ahile ahat jo hi ding u. Amu jou lou uva ahile Meitei te ahat jo hi diu ahi tin aseiyin ahi. Aban ana ngai kit ute. Kuki te hin kivaihopna tum hi mu tahtah ding ati uva ahile, kinantho maimai bol louva, delbulu jong abol u ngai ahi. Ajeh chu, Meitei te hi umnop lailai u asuhboi uva, hatha a atha diu, asuhgenthei diu, atenga ahile amahon kathi chai sang uvin, Kuki te chu kivaihopna tum petauvin ati tahle bou center in jong lung hi ahin gel bep dingin akilangin ahi. Tunlhah thusoh asimu chan hitan tin. Tunlhah a Thinglhang News ngai jouse nabonchauvin mangpha le chibai.